Concernant le SKD، يعني السيارات اللي تدخل وينفخوا الرود ويقول لك اي montage algérien، je suis d'accord مع تبون. Concernant l'économie، honnêtement، صراحة، attention، في ال discours تاعو، راني نقول في ال discours تاعو je suis d'accord، لكن قال له نسمع حديثك نأمن، نشوف عمايلك نستغرب. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire الخطاب الموجه للشعب، le discours dirigé envers le peuple، il est extraordinaire. هذا واش يطلب الشعب، لكن le terrain حاجة أخرى خلاص. السؤال الذي يطرح: هل تبون شاف دايرة الحق للقوة باش يحتم البرنامج نتاعو ولا مازال؟ انا نقول لكم مازال. تبون في الخطاب نتاعو، تبون dans son discours، سي احمد، il a prouvé au peuple algérien que le système connaît les problématiques et il a des solutions mais qu'il les applique pas. تبون قال لكم في المحادثة الأخرى نتاعو مع هابس حناشي وهذاك ال pingouin اللي جابوه، قال لكم صحة صحة، على بالنا واش يلزم وعلى بالنا واش لازم نديرو، mais on le fera pas. تبون قال لكم كيما قلت لكم في ال live اللي فات، et alors après l'interview تاع تبون الاخرى هادي، واحد ما يقدر يمد عذر للإدارة المركزية ولا لرئاسة الجمهورية ولا للحكومة، parce que d'après le discours نتاع la folle dingue، نقولوا la folle dingue ولا بالو على واه نقولوا la folle dingue، تبون على بالكم. Mais vous faites exprès de tuer le peuple algérien. Ce soir مش حنهضر على هذاك le nain تاع l'Angleterre تيطوط و le débile نتاع بن سديره هاد القروده هادو، tout simplement الخدمة نتاعهم يحميو المجمر qui n'a aucun sens. اسيا كشود سرقت الدراهم، امير ديزاد شراها لها، تخلطت بين رشاد وبين على واش؟ على الدراهم تعمن تاع sergent-chef عبد الله. مرتو دارت live قالت لهم وين راكم، سموها عبله détournée par les services secrets algériens. Non، مرت عبد الله فاقت، عبد الله كان حمار، مرتو كانت فايقه. داير الناس يقول لك ما قدروش يقولوا باللي عبد الله a été torturé. انا نقول لكم عبد الله a été torturé. La question qui se pose، c'est quoi la torture؟ Est-ce que عندها carnet نحلوه الصفحة الاولى، الصفحة الثانية، الصفحة الثالثة، نقراوها ونطورتوريو بها؟ الناس يقول لك oh cahier تاع la torture. Oui، la torture est une science. عبد الله l'a subie. وهذاك le petit minable نتاع بن حليمة كي يروح للبلاد il va la subir. Parce que علاه شكون راح يخلي بن حليمة ي subir la torture؟ شكون خلى عبد الله ي subir la torture؟ وانا على بالي وش هي la torture. ماشي واش يحكي لكم دكلو قرعه في زكو ولا je sais pas quoi. Ça c'est révolu. Ça c'est une torture physique. Le mal il est temporel، يعني الوجع وقتي. كاين d'autres tortures. Je connais ça، خدمتي. Les âmes sensibles ne doivent pas nous suivre bien ce soir. Hein? ها. Les âmes sensibles ne doivent pas nous suivre ce soir. Hein? Ahmed, notre émission, c'est pas une émission d'enfants. Ceux qui sont sensibles, qu'ils aillent voir ailleurs. D'accord. Le lac des cygnes, تاع البولشويروس ولا. Bon. سمعنا sur Canal 22 واحد يقول لك دكوا لي خطبه في الزكي et 10 ans ولا 20 ans باش قدرت نقنع باش ندير لها opération. Oui يلا ما نقولولكش تكذب وما نقولكش انت صحيح. تعرف شنو نقولولك؟ بول في الطريق نزلقو انت و la Suisse وخالد نزار وغني مهدي ورشاد والكرامه، بولو الجزائر في الطريق تزلق. ما تعرفوش شكون راكم تحاربوا. Enfin ماشي تحاربوا، نتوما قروده، نتوما vous essayez، vous êtes des singes imitateurs. Vous ne savez pas c'est quoi une révolution. C'est quoi une guerre contre un néocolonialiste. Contre le colonialisme, la guerre était facile. C'est une guerre d'armes. Contre le colonialisme, c'est une guerre d'intelligence. Mais quelle intelligence عند les islamistes؟ كاين ناس قال لك on a été torturé. شنو نقول لهم انا؟ Estimez-vous heureux d'être en vie. Parce que quand il s'agit de terrorisme, vous êtes censé être rayé de la liste des humains vivants. الإسلاميين إرهابيين. Les islamistes, c'est des terroristes. Zetot est un terroriste. Rachad sont des terroristes. El Karama, c'est des terroristes. Qatar, Turquia utilisent les réseaux terroristes. نتوما إرهابيين. القرودة اللي يتبعوا فيكم parce que فيكم التشيبا، فيكم الدراهم، فيكم المصلحة. عبود هشام، عبدو سمار. عبود هشام، عبدو سمار، vous étiez des escrocs dès le départ.